Mäin Numm ass Claude François, mir sinn haut bei eisem Wäintour fir Letz Shop zu Réimech a mir besichen elo den Domaine L&R Kox an ech huelen iech mat bei d'Corinne Kox, dat eis elo iwwert hir Wäiner erzielt. Gudde Muere Corinne. Moin Claude. Wéi geet et? Merci, a selwer? Ma gutt, gutt, merci. Ma ech si scho am gaange fir Fläschen hei ze installéieren, also eng Gamme vu verschiddene Crémanten a Wäiner an do ass natierlech och dat eent oder dat anert wat mer dann zesumme wäerte schmaachen. An der Räichbréi bestallt. Mäin Numm ass Corinne Kox vum Domaine L&R Kox an ech hunn de Betrib iwwerholl vu mengen Elteren. L&R heeschen Laurent a Rita an mir sinn e klenge Wënzerbetrib vu Réimech a si bekannt fir e bësse méi experimentell Wäiner. Mir produzéiere vill Verschiddenes, mir hu Crémant an der Gamme, relativ vill a vill Verschiddenes, och vill verschidde Wäiss-, Rosé a Rout an och esouguer Orange Wäiner säit 2014. Ech hunn elo hei eng kleng Selektioun vu Crémanten a Wäiner presentéiert. Zwee Stéck déi ech wéilt virstellen, dat ass eng Kéier e Crémant an eiser bloer Fläsch an well mer elo wierklech an der perfekter Saison sinn fir de Rosé erauszepaken, och eise Saint Laurent Rosé. Wa mer ufänke mam Crémant, dat ass eis blo, eise bloe Crémant deen och ëmmer ännert, also de Logo ännert mat all Cuvée. De Moment heescht se Edition Génération. An Génération, well eben de Generatiounewiessel bei eis am Domaine stattfonnt huet an och meng Schwëster en drëtt Kand kritt huet an dat natierlech och würdeg gefeiert gëtt hei. Et ass relativ e fruchtege Crémant, ouni elo wierklech séiss ze sinn. Also et ass perfekt. Fir den Aperitif elo an der Fréijarszäit. An wann ech da bei den Rosé kommen, also de Saint Laurent Rosé, wéi den Numm et seet, ass e Rosé vun der Riefzort Saint Laurent, eng Zort déi elo nach net onbedéngt esou bekannt ass op der Musel, obwuel et eng Zort ass déi et scho laang zu Lëtzebuerg gouf, awer virun 100 Joer ausgestuerwen ass. Déi hu mer erëm operliewe gelooss a mer maache elo vum Saint Laurent rouden, wéi eben och e Roséwäin. An dat do ass natierlech dee perfekte Rosé elo fir déi kommend Saison. Do schmache mer de Saint Laurent Rosé, den 21er. Dir sidd an der Vente do ëmmer en Joer zréck, Dir haalt se méi laang zréck, ne? Genau, also den 22er dee gëtt och méi spéit agefëllt wéi bei villen aneren, eréischt am Summer, spéide Summer deelweis. Genau, mir halen dee schonn e bësse méi méi zréck. Also ech fannen, datt och d'Roséen heiansdo deelweis e bëssen ze jonk gedronk ginn an et deet dem Wäin definitiv gutt, och wann en nach e Joer eng Kéier géing leien. Jo, en ass ganz fruchteg. En huet eng immens frësch gehal iwwert dat Joer. Dat et géif ee bal mengen, et wär en neie, wann een net weess. Schéin, eng schéi Saier, net ze vill. En ass ganz sec, huet jo praktesch keen Zocker deen. Bal net, jo, genau. An dat drénkt sech super gutt elo. An och bei d'Iesse fannen ech passt deen doten tiptop. Jo, dee passt ganz gutt bei esou, ech gesi Cocktails, Zoosen oder esou Entréeën. Ech ginn jo eng Tarte flambée zum Beispill, dat geet formidabel. Jo, do kréien ech schonn Honger. Een deen Loscht huet eis Wäiner ze schmaachen, dee kann dat natierlech bei eis bei den Degustatioune maachen am Domaine oder och gäre während den Eventer déi mer bei eis organiséieren. An een dee wëll bestellen, dat geet natierlech iwwer LetzShop oder och direkt bei eis doheem an der Kellerei.